Cakep kan? Ya tuh rantainya tebal lagi kelihatan baru, Mas, bener. Ya. Pantes nggak? Ya pantas. Tuh, Siapa juga pantas pakai emas. Cakep kan? Kok, Bang? Ngapa? Sebetulnya dari semalam tuh saya pengen ngomong sama Abang, cuman saya takut Abang marah. Ya kalau lu salah ya jelas gua marah. Ya kalau gitu saya nggak jadi ngomong, orang Abang mau marah. Ya udah, lu mau ngomong apa emang? Mau ngomong apa lu? Jangan marah-marah aja apa? Ah, bagaimana orang mau ngomong? Udah deh. Oh, biarkan nangis lu. Abang juga adiknya ngomong pakai bentak-bentak mulu. Biarin, biar giginya copot. Ya udah, Maksud ngomong. saya begini, Po, Bang. Ah. Kambing yang kemarin dibeli 1 juta, dipulangin. Oh, sekarang ada di kandang. Duit yang 1 juta itu minta dipulangin. Ah, Ah, minta dipulangin. Iya. Emang ceritanya bagaimana? Ceritanya begini, Bang. Apa? Udah. Eh, Buluk, Buluk. Lu bilang kok masih bedoi, bilang si Leha nggak ada, ya? Eh, lu mau kemana, Fatima? Lu mau kemana? Di gue perempuan. Aduh, Mas Doi minta maaf banget nih. Julianya lagi kagak ada. Namanya kemana? Saya nggak tahu tuh. Ya udah, saya pamit dulu ya. Iya, ya. Maaf ya, terima kasih. Lupa nih. Apa lagi? Maaf, Mas Doi, mulut asem banget dari pagi. Saya lagi tongpes. Tongpes apa sih? Dasar. Pantat burik lu, pelit. Jangan kemari lagi.